Бур ӵукнаен, студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Ньылетӥ классын дышетскисьёслэсь тодон-валанъёссэс эскерон уж кутскиз. Быдэс Россиысь нылъёс но пиос ӟуч кылъя тестэз гожтӥзы ини. Пиналъёс тодон-валанзэс возьматыны кулэ луозы куинь тодметъёсъя. Со ӟуч кыл, математика но окружающий мир. Чаклан ужъёсы пыриськозы шаерысь 14 сюрслэсь ятыр нылъёс но пиос. Йылпумъянъёс пайдаё луозы анай-атайёслы но, дышетӥсьёслы но. Педагогъёс соосты дышетон амалъёссэс азинтон ӧрын кутыны быгатозы. Йылпумъянъёс лэсьтэмын удмурт кылын шонер гожъяськонэз эскеронлы сӥзем ужрадлы. «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз верамын вал: туэ, ортчем аръёсын ӵошатыса, диктант ӟечгес гожтэмын. Но соин ӵош одӥг адями но 100 балл люканы ӧз быгаты. Ижкарысь аудиториосын диктант гожтонэ туэ 65 адями пыриськиз, 510 гожтэт вуиз почта пыр. Вань ужъёс эскеремын но дунъямын, лыдпусъёсты шедьтыны луэ «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтысьтыз но озьы ик мер вотэсъёсысь «Иворъёс» нимо группаосысь. Котькуд диктант бере тунсыко йылпумъянъёс лэсьтӥськом, аспӧртэмлыкъёссэ пусйиськом. Арлыдзыя учконо ке, тужгес но пересез гожтӥсь со 89 аресъем Никонова Мария Павловна, Выль Тигерменысь, Кияса ёросысь, тужгес но егитэз со 7 аресъем Титова Елизавета, Шаркан ёросысь, Порос гуртысь гожтӥсь. Гожтэмзыя но, шуом, эшшо вань на арлыдзыя егитъёсыз, со 8 аресъемъёс, куинь кузя сыӵе ик гожтӥсьёс. Но соослэсь гожтэмзэс эскероно ке, туж ик урод гожтэмын шуыны уз луы. Тужгес трос балл люкамъёс пӧлын Дэри ёросысь Пётр Давыдов но Владислав Кабанов, Шаркан ёросысь Ольга Фролова, Алнаш ёросысь Ольга Рябина но Сьӧлталась Владимир Семакин. Ваньзы соос диктантэз радио пыр гожтӥзы. Ужрадэ пыриськыны мылкыд карисьёс арысь аре йыло, соин ик та уж азьланяз но аналтэмын уз луы. Тае ми азьланяз но туж паськыт вӧлмытыны тыршомы, малы ке шуоно аудитория тросэз вуыны уг быгато, мылкыд карисьёс, гожтӥсьёс. А татын котькуд адямилы луонлык кылдытэмын гуртаз пукыса, уж дураз пукыса, пуксьыны но гожтыны элькунмылэн пӧртэм сэрегаз, Россилэн пӧртэм сэрегаз, дуннелэн пӧртэм сэрегаз. Вуоно аръёсы одно ик ми та диктантэз радъялляломы, ум куштӥське солэсь, но кыӵегес со луоз, пуштросэз дасянь, кызьыгес радъяломы, та вакытэ малпаськомы. Диктант гожтэм котькуд адями ужрадэ пыриськемез сярысь ужкагаз, сертификат басьтыны быгатэ. Со понна вазиськоно Удмурт кун университетэ, удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистикая институтэ. Александр Бекузин, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош куарусён пумын шаерын улӥсьёс этнография ӧрын тодон-валанзэс эскерыны быгатозы. Акция быдэс Россиын ортчоз. Нош йылпумъянъёсты шараялозы 4-тӥ шуркынмонэ, калыкъёслэн огазеяськон нуналазы. Юанъёс кык люкетъёслэсь кылдытэмын луозы. Нырысетӥ люкетэз огъя быдэс кунын улӥсьёслы, нош мукет ӝыныез нимысьтыз пӧртэм регионъёслы. Мукет иворъёс. Удмуртие федерал центрысь 20 миллион манетлэсь уногес коньдон вуыны кулэ. Уксё кутӥськоз ВИЧ но гепатит висёнъёсты шараян но эмъян оборудование басьтыны. Вӧзаз ватсаськоз на элькун бюджетысь коньдон. Быдӟалаез 10 миллион манет пала луоз. Вераны кулэ, ар кутсконын шаерамы 8 сюрс котыр ВИЧ-ен висисьёс пусъемын вал. Соос Удмуртилэн котькуд каръёсаз но ёросъёсаз уло. Висисьёс пӧлысь 60 процентэз воргоронъёс, бадӟым люкетэз черламын наркотикъёс пыр. «Молодёжная квартира» программа паськытаны быгатоз. Та дырлы элькунлэн юрттэмез улсын улон интызэс умоятыны быгато бюджет чотын ужась организациосын тыршисьёс но ӧлексы нылпиез будэтӥсь 35 аресозь егит семьяос. Азьланяз программае пыриськыны луонлыксы кылдытыны быгатоз заводъёсын, лэсьтӥськон удысын но кун предприятиосын ужасьёслэн. Озьы ик туала ожъёсы ветлэм муртъёслэн. Лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министерстволэн ивортэмезъя, мийым улон интызэс паськытатыны черодын 2000-лэсь трос егит семьяос сылӥзы. Отысь 600-лэсь тросэз кылем арын сертификатъёс басьтӥзы. Туэ кулэяськонъёс борды эшшо 137 семьяос ватсаськизы на. Вераны кулэ, программа Ижкарын сяна ужа Воткаын, Можгаын, Сарапулын, Дэри ёросын. Ужтэк кылемъёслэсь лыдзэс кулэстон понна куартолэзьысен ужзэ мытӥз «Самозанятость» программа. Со уже интыянъя центрын пусйиськем адямиослы уж бергатонэ сюрес лёгыны луонлык сётэ. Соослы берыктонтэм вылысь 67 сюрс манет висъяське. Балезино ёросысь уже интыянъя центрын али 225 адями лыдъяське. 67 сюрс манет сётӥське нырысь ик, кин ми дорын сылэ, кинлэн вань статусэз ужтэк кылем адями. обязательно 18 арес мед луоз, бизнес-планэз. Ну, адямилэн, наверно, желаниез мед луоз. Валаса, мар со каре, кытчы со мынэ, маин ужалоз. Программа гуртын ужбергатонэз кылдытыны кулэ каре. Со луыны быгатоз пудо эмъянъя, гурт возёсъя, лэсьтӥськонъя, дӥсь вуронъя предприятие. Балезино ёросын ужбергатон удысэ выжыны мылкыд карисьёсты нимысьтыз кылдытэм комиссия быръёз. Соос азе бадӟымесь куронъёс пуктэмын луозы. Ужзэс ар ӵоже чакласа возёзы на. Азьвыл та выллем программалэн улонэ пыӵамез возьматӥз. Уноез уж усьтӥсьёс бюджетысь коньдонэн юрттэтэз мукет азе лэзизы. Соос пӧлысь туннэ огез кыкез гинэ кутскем ужзэс азьланьто. Нырысь клуб, бӧрысь эстӥськон огъет. Таӵе историез Можга ёросысь Бадӟым Учаын сылӥсь черклэн. 1836-тӥ арын усьтэм вӧсяськон пу корка трос адӟонъёс пыр потӥз. Но ньыль ар талэсь азьло рос-прос лэсьтӥськон ужъёс кутскизы. Туэ Свято-Троицкой храм быдэсак вуттэмын луоз. Арлыдо кышномурт бадӟым праздникъёсы сяна сюлэмзэ капчиятыны Свято-Троицкой храме котькуд нунал вуэ. Сьӧлыкъёссэ но кӧтӝожъёссэ Инмарлы шарая. Туннэ песянай та югыт дуннеын огназ. Мынам нылпи но ӧвӧл, карт но ӧвӧл, семья но ӧвӧл, мама, тятя но ӧвӧл. Мон огнам кыли. Черкын огнам пукыны яратӥсько, шуэ песянай. Юртлэн выльдӥськемезлы шумпотэ. Нош черклы пумитъяськон дыръёсты тодаз вайыкуз ӝожоме. Черкез сэрттӥллям но, мараллям но, и черкез дугдытӥзы коммунистъёс, партиесъёс, кинъёс вал. Со вал 1939-тӥ арын. Черкез пытсазы, куполъёссэ но гырлызэ куштӥзы, интызэ культура юртлы висъязы. Нош нырысь татын вӧсяськон пу корка вал. Бадӟым Уча котырысь 16 гуртъёсысь калык вуылӥз. 19-тӥ даурлэн шораз пу юрт интые излэсь ӝутыны кутскизы, лэсьтӥськон ужъёс 11 ар кыстӥськизы. Галина Пермякова черке 90-тӥ аръёсысен ветлыны кутскиз. Нырысь службаослэн мынэмзы али но син азяз. Татын кочегарка вал. Кык котёл мар ке быдӟаесь вал татын. Сажа везде весь, юодяз, юодяз. И отец Семёнэз татчы лэзизы. Со аслэсьтыз пизэ, эшеныз татчы вайыса, соос туж серьёзно ужазы. Лэсьтӥзы, судязы, со сажез судязы, мелик каризы соос, весь юаз но тупса. Борддоръёсты тодмазы ке но, липетэз вия вал, тодаз вае Галина Пермякова. Чапак 91-тӥ арын липет бордысен черкез улӟытон уж рос-прос кутскиз. Кичӧлтӥсез Аркадий Вершинин луиз. Со вакытэ Бадӟым Учаысь гурт возёслэн тӧроез. Гурт калык кивалтӥсез кылӥз. Ньыль ар ӵоже ужъёслэсь бадӟым люкетсэ быдэстыны быгатӥзы. Люкаським пиналъёсын, каменщикъёсын, сизьым каменщик люкаськиз, и ӝутӥм основной куполэз, сэре колокольняез ӝутӥм, липет лэсьтӥм, куполэз лэсьтӥм. И кошкиз, кошкиз, и специально благотворительный фонд создать карим, адями азьвыл утчаса, утчаса вообще ветлӥськом вал. Валтӥсьёсыз лэсьтӥськон ужъёс йылпумъямын ини, туннэ кылемын черклэсь пушсэ чеберъяны, буяны, куполъёс пуктыны. Кык кузя ужаськом бере, уж кемагес кыстӥське, шуэ лэсьтӥськись. Куполъёс тани пуктӥськом. Штукатурить там сэре, декоративной штукатуркаен, основной мармес, иконостасэз. Сэре лепнина кутскозы, золочение. Лэсьтӥськисьёс бере ужзэс суредасьёс азьланьтозы на. Таяз арын черкез быдэстыны малпало. Туала улонын черк туж кулэ, шуо гуртоос. Со гуртэз но чебертэ, адями сюлэмъёсты но капчиятэ. Светлана Конникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Матэкто каникулъёс. Гужем толэзьёс ӵоже Ижкарын школаос бордын но кар сьӧрын 100 пала лагерьёс ужалозы. Отын 13 сюрс пиналъёс шутэтскозы но тазалыксэс юнматозы. Нош быдэс элькунэз басьтоно ке, кар сьӧр лагерьёсын 20 сюрслэсь трос пиналъёс шутэтскыны быгатозы. Лыдпус миемен ӵошатыса 800-лы тросгес. Со воштӥськиз сменаосты вакчиятэмен. Азьвыл аръёсы лагерь смена 21 нуналлы чакламын ке вал, табере 15-18 нунал кылемын. Озьы тросэз лагерьёс гужем ӵоже ньыль смена ужаны быгатозы. Путёвкалэн дуныз но пичигес луоз. Но вераны кулэ, тазалыкез юнматонэн герӟаськем сменаос вакчиятэмын уз луэ. Табере Ижкарысь Казане Кизнерын поездысь потатэк вуыны луэ. Электричка ветлон радлыксэ воштӥз 9-тӥ куартолэзьысен. Казане табере 5 час куспын вуыны луэ. Тодады вайтом, куартолэзе куд-ог пригородный поездъёслэн расписанизы воштӥськиз. Озьы ик шаермылэн уйпалаз поездъёслэн ветлон дырзы мукетгес луиз. Вань воштӥськонъёсты тодыны луоз чугун сюрес вокзалъёсысь яке РЖД-лэн сайтысьтыз. Та дырлы ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты, соосын тодматом ӝытазе. Пумиськытозь.